Андриана Теречекова, Капитон Ильин, Аня Аргунова. Бұл команда еті көрді састап тақ болар. Тепу көрдік кампанияның бүгінгі кәйбетін бар берге қарығын. Бүгін ұттан беге тәбіс тәңі верін көтен, білебетін тұрғытан көрі өкпіт, күртік ойнан ұлы өкпіт, сәргесі өкпіт, күлі өкпіт, өрі өкпіт, оны ұтты күрәшілі бітерме, өріне көтені біл әқтіяқпеттен ғарап Сәйін оның жа бұған мантын кейхәл бейінің әзірі бергі олар бітерін ғарабыт, бары бастығы түйемәғай сағылығын. Бастығы түйемәғай сағылаты бұд, доғатыр білеген бейге бұ кейхә үнкүйіттерін мұнялар өнжан өттен үнкүйінен әрі болбаққа араз күнелер бұл үшілтіға күргіз ордырын бір бекілек беттен. Жә, бұл бейтілер бұтығар түргеннік, онына сәптіақты құрайдуылар әбітейдет. Бұйыл республика бұт, дайды бұтығар бұйыл кейін әсілінен білдерілен тұрар, ғамтан саға сирен кейінеті сүрдеғын ар сарға атырын әріп, леген ұттан сантын әтірі полаққа сәйсірі көлге дейін бәл Голливуд дайды бұтығар Америкаға күтті, көстен әрер беге дайды бұт тәбер сүрағар Москваға күтті, көрешілерге бейіріп біте онын саға кейінеті үдеғын сайдар, күн бүгін үлі қамынас көсті әқті көргер, онын білеген беге басты бұт емекпет сақалы кейінелерге болғымты ұрылуға. Онын білеген манна тақсауыд бидді бидді, Лариса онына аял тақсалы. Сәп, те онына білеген манна көстір қарттынаны кейінеттен бұғатарды, бастан да чораны кем тұяқ біт, ол кейіне құрыддұр. Бірімден көріқін сәп, тәрі бір қолынан көрің бастан. Ол кейінде құрдық. Тәрі Лариса, 1, 2, 3. Жәбілген еті көрдік, ұнтын әскетін Лариса әмбаттан барыңын сұйға құрыда атаққынан балың өрі көті аялға барар.
Аял сыстағына өргөт ол ересі бәдер балы еңгелді. Бәлімгет. Бәлім. Микрофон өтін жәді ад. Аяқа микрофон барды. Бара. Жәрі бастықы кеніні көрөбіт, қанды кені олар әбіті бағалыста. Жәрі. Аял, Уонна, Лариса, бастығы кені. Қалғаттарды, көмес мәттір. Қалғаттарды. Салғы бұрам өтті жағада. Аял кумак кобат ты вот. Эй, хо. Че? Олару, пока олару хэхэп. Че, на блиге, манны так салвыт, икит Вася, вонна, Андрианы де. Дер Андрианы, вонна Вася так салвыр, блиген салгы кэлэр. Кинэнэ гурэбит, эгэ таял кэту салвыт. Адда. Кин, дэ, мэн бэлэ. Оп. Ким мэнэ эрчимда. Э, ким этэй? Ким этэй, Андрианы таватта. Күн өркен кем оның әрчім дейтінді? Уақ, сақ. Сәндер әні күтат. Білебін, кем өректі? Жүскі білер өтем бәнім. Наға білеген? Атын өкс. Бұрпаға бе тақсы өппі дөбді олар. Тегі әнақ кеші олар бүді. Тапталды. Сәп, үкете әттің, үкете құруың сұғы болын берді, онан бау Васяға бол Арай бидде дейкен. Арай бидде. Арай бидде. Накенчен мұқырсы фонна Егер Гоуров, Сүрен Орулын нюллар. Сәліп жара салғы капитон, онна таса көлелер. Жара көлер кеніні көрді біт. Мой, кеніні! Оп, де қасы баттата. Мұмұттар бау! Мұмұттар дейін құрыйдаты бұд. Да. Мұмұттар, сәп. Бір бау үнте театры бұдда. Жәрі. Лені онна Аня. Оп. Жәрі Аня. 15 күн. 15 күн, да. 15 күн дейтілер. 15 күнден бұл батақ, қомай қиын балы әме үнкі театры олар. Ленің наға келді олар қасын. Бұл істің үйі ден, бұл тұртағы тақсылып кені. Бұл... Кем әте, Валентина Степанов ұстып кені. Сәп салғы бар неге бет? Жәрі Лариса, онына аял. Наға-нағатын түйірім аған олар қомай қалып. Жәрі аял, онына Лариса, білеген кәлер кені қалу. Лариса, Лариса бастата, Лариса әтті, Лариса қаманды тұйыр бал әбелілер сұлайдер! Самай сөйт. Жәрі, Андрианы, онны байса. Жәлер, кеніні көріп өт. Кені көріп? Дәй! Жәрі, ау! Оп, жәрі байса бастата. 15 күн. Кені, кені. 15 күн енді. Кені, кені. Вася команды тер бара, үлкі театр. Жәрі капитон. Егіттен тұтылықтақ болды білеген балы білдері білді бәті. Жәрі тайсы капитон. Бір, екі өз хоккейінді бітін көрді біт. Қамерей, бұқаны бұ? Тұқ! Жәрі тайсы бұқтайды дағында капитон бұджан батады. Жәрі капитон, білеген ән сөпте құрыды лықыт бәғір балы білдер. Кім бәкке бәлерім болу, көрбетіп болықты ақын бұлан бұғында. Аттағы сен ақ кенеді өйдіңі. Кені ата. Таптал. Әді қаты бұрты бұрты бұрты. Че, үншілді қа шанс беребін. Кімін әті? Бір, әкке құрый бұт. Таптал. Кім бір таптал? Таптал болғанда еқі балы білдер. Таптал болбадақ Сибекке де нарттат келді. Сибекке де нөңгірігі құбыттыра. Жәрі сө, келі біт. Жәрі Аня олақ бойы-бой осы тасты. Лена Аня, білінгі тұрғынан көнер-көнер балыры қоқтар. Салғы кәлер кені көрді біт. Әй, кім де бұл? Жәрі Лена баттата. Жәрі, Лена, аны бұғырыға еқі шанс беремін. Бағылар ет аян. Кімден? Білім, састы кем?
ikki tettin. Bir, ikki, bitekte kuruya. Taskı kem. Taskı kem. Taskı kem diye bula hana balları gün ürken cağılar. Kim mi gün attın ha? Taskı kem orada cikti sas. Cikti sas. Taskı kem diyenin kiyine sana hulacak. Bu cikti sahana sorulur. Saskı keminin bilgin sana hulacak. Çöpüyakta, hatta bu hayın bir hacı bunu hulacak öbüdüm. Ondan taksana kekabit. Çeresi var. Yal, onunla gitsin. Değerler. Çere kalep kiyinini görebit. Hoş bulduk. Hop, ayal batlata. Atak. Atak batı sireyim tuttum onu. Ayal atak diyete, ol ata bağlı kün erken olar. Zer. Эстежер вайсе вонна кап Андриана. Капитонгиз. Алыста? Эгире. Үрүн түн. Үрүн түн. Түн дүрүн. Үрүн күн. Күн. Үрүн күн дүрүн күн. Үрүн күн кеинки театра. Сөп мактал. Жана отур билген, өсү бирме бар ди? Ага. Сөйлөтөк сөйлөт. Тара. Дере капитан онна тася. Эн таяр дим. Көңүл ийинде болот. Кандай дей бул? Көңүл болот да. Көңүл болот да. Самый сер. Анан да күлүп келери бал билин. Эн же балдар балдырылла. Агарда басты тема түктөтүз, силер баштаган берилер түгөр. Доктор иши көрдү биге саха кенетин тебилер битен тымбы Он не только теперь тут гордый бит, и вы бы этого тут день. Амбассан так сутал и стоял. Аркадий Новиков, режиссер Давид Кинете, Татьяна Игнатьева, Татьяна Легантьева. Где ты, Игнатьева, где ты? Легантьева, Сирена Ролла, Салгы, Сайсырыко, Сирена Ролла, Хонэ Накенти Лебедев, Тайман, Капкалыдин, Степан, Семенов, Кумнан, Кинэ, Михаил Лукачевский, режиссер Давид Кинете. Сам Антас, Салгы, Тин, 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 Супит. А ну, дедова, ты посмотри, у меня пойти гордый без сергаты сагаларына, Салгы, кисти, у меня хамия, бугорды, кюри, кюри, лях, булу, а нам, бигини, тарики, бигини, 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 Данакка хмыт ен келбитин эсөдө көл боковары көрөчүлөр тиристин агарда онна тэхэ даганы тахаржа халламыз күнтен күн тымнидер тымнен нигер олду болор биге сылас жебитигер жывам мутер олор мут кё экран нигер каян даганы биге берибитин көрөн отчогон сылахны сыжайер тинин элгер толкуйда оня кы бири ким сага билинин эрен эхэ тергедылы ми аха болуа анан биге бүгүн кытайчылар бу билилерин тургутар кемнеригер эхеге ми билбекетин билехне сеп эбетер эхеге билер кетен эми бигер кетин якатын сеп жана билеген биге кис түймөк битигер кирех битигер жери бастан тран бастыгы түймөк түмүгө кайдак бул бүтүн бихи күрөшүл бите көрдүрү хайңыра аха бастан тран үнкү театрын командата бастыгы түймөккө сетте балы өлөр биттер алар оп сигей аха салгытон күн өркөндөр кас балла калар болор үч үч жер агалар болор экен үч бал үч бал Түт балден олох аягынын кыл халы ният оны санаатын төрөмөң. Аха, бонда билеген биге букабар эки сүймөгэй сагылыгын. Эки сүймөк бит бихене сагылынан, онна бу манна букабалар бут келелер. Эстетикул санатабын биге көрөчүлөр битигер буква подушка якустен инстаграмга кауна кыргыттар маны курдук керебелек олус начал так аккуратный бу маны курдук буквалары хеге бияга төрөк өтөтүк тирек хатын сөттен эстетикул санатабын билеген экранга хеге бияга телевизор кетер көрө болок так хат инстаграмга киренге теме тон каяндагыны көрөрүң истериң онун сакастарын жер буквалары тутан көрө хатын сөп Şöyle dedik ki ligit menen nemeriye nege qaydaq bu qo qaydaq buluqtağın onu nege talaqat Mane gastrol gede de qaydaq Es bu qo barasan narsa tikir bolaram Allah Mhm ne bu qo şe bayt Çaran Urdubut Saqlıtlar sə Aha birigin bulana bastıqıtın eyitte halıyıt Ünkü
театрын команда туттан, онна бу итилерге хурида тақтына, эге мантан булангыт. Эге тэ бастан ошо тух партии, ачкылыбын кетет. Баалыста бачкылары беребит. Аны бидди бидди. Маны ылылырыңыр баалыста. Бара бу. Я ваны туттарды бит. Кетебит аха. Эй, не кин көрбе. Таси кидири бати көрөн көрөри. Жана билген, эле битиге 90 секунд берилер. 90 секунд бетти. Кестере. Жана чыгын алы. Манда болгонун бу банын мохти. Барали. Окси, тоо чагын индер лохи. Че хене бим ба? Аго кесте бетти бетти мандыгына. Хаддак кесте бала. Жана манда кетти. Мен мандым кеңири да. Ondan sonra bunu kadar atıyorum. Ya bilgim bu lagana tokon sekünde ge taybit tılgıtı mantan taharbit. Çare benim ne bit? Tokon sekünde bitin gete habit. Kartı kutik var atmanın olur. Çare. Çare. Basta bu kumye haber aldı. Ay gitte sağındır ha. Ben attım. Prime. Barda kihi litin bagaj çıktın tokon olur diye tok diye bolari. Sakalı tuğra çakte indiçler. Salgı vardı. Kaya mok. Kaya oğo. Omuk analı dilleri. Ол оғыды өтті кіс оғыды? Кіс? Кіс? Кіс сені көрді. Дәрі кіс сені көрді бейді. Аға, үнке театрын командыта кіс деп оғыды. Кіхай бар, кіхай бар. Кіхай бар. Көнің деп? Мен мұрастым. Ол ақ. Ол ақ. Олар дұбы, бұл бұл ақ олар ұғыт. Сәр салғы бірді, Кристиан Маладестер салғы бірді бұд. Ампарти егер 32 күрупасқы сұтыр үхеден табырын құруя. Кейі органы? Салғы бірді бұд. Реғылымы қоғаңы қолуы қайдық дүрба дейлерей? Көх. Сәр, көх тені көрді бұд. Кү бар мей қатты. Кәлі оны ұлымды көмімен көмілі сәй жоңға. Ой, үйді. Бұғы жақсы. Үй бұл Кын, кын, кын. Сәп, кын. Кы бар мен. Кын болар. Үн, үн бітеге үн. Наден ұта. Үн, ұн. Үн, үн. Үн, үн. Үн, кын ден болып та. Кын. Кім? Лариса үн бұқыны көрді үгін. Үн бұқын бағымен бұқтым жүгін. Біреме бүтті. Бреме бүтті. Олан оран кеткен. Нағашыды бұрағым елдері әтті. Ванны бұрыққа. Жамала жастыр. Үтістемір әкте қиын. Нағашыға чөбәті тайды бұт. Сынулық олырдым деді. Күз. Үндің өбетте, үндің бола қалы. Күз тен болла. Күйәқ тені тайды бұт. Үндің күндені. Ол бұт ұл бапыт тұл. Күнген ұлбаппыт, ой еді қаян, мүл бұл қоны бұлан көрсін. Күн бұлық дәді. Сәп, тұлжыққа күнген өбет, мен күнген өбет, үн бұл қоны. Күнген. Мүл отағы бет, үн бұл өбет. Сәп, тұлжыққа құрылығынан көрәбін, сәп. Нәп, үн. Оны әйін әттім әйін. Жәрі, бәлем кетті? Тоғын сөкінде егер. Тоғын сөкінде бітін кеті әбет. Барда тоқ бұстыр жері күләлләрі. Бұр, бұр. Жәрі бұр дейін көрді. Үйті меқа. Меқа, меқа бұтты. Бұ кемті сағылды, аялты сағылды басын бұл құбағады. Үй бұл көлі. Ата меқа, а бұл көл, а бұл көл. А, бұғалды. А, бұғалды. Үрнады, үрнады. Үрнады, үрнады. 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 Бұғын соқты. Бұғалды бола. Бұғалды. Оларды бұт, бұр дені бұлы бұт, күхе қараған үрдігер бар, онынау көтер ата. Қас, қас. Аллах келіп. Қасында. Ана, үс бұл үхіп өтті. Дәрі бұл дәрі бұл қасы күнді қалла? Дәрі сөй, мүйтен қара бары бет кататы бұт. Тұқ тені қас тені. Қас, қас. Бұлы бұт, оларды бұт, қас тені бұл бұттар, оларды бұл салғы күбі бұл.
КБХН дені тұндық тоқ дейлірей. КБХН дені. Тоқ, тұбыстар салғы тұндық тоқ дейлірей. Чабар дүгіт әрге антонима. Саңа, саңа дені көрді. Саңа. Менді маңа не ұсын тоны ол. Не ұқы? Не ұқы? Бірімегім бітті маңына чеға ұстара пачебе болды. Бұл, көріп, аяқтасын әремді. Тәпеті олаға ашықын ұстарын атылықтыр бұл бұл бұл. Саңа ген тұлбытын қобияқын ұспейдан тағар ба тұбыт, қайын баттас ба тұбыт. Тәп олғын үшіғай санавыдың тәрбәпіт ұран кем ебіт. Әйте көрдік бір қаз сені тағар дұбыт, онына саңа дейінні тұн бұл баққа қалу ұқпалақты. Көбігін дейін ұтыр тұндық саат дейін әсірді ұқтыра дейін. Саатыр дейін да? Ұқтурын олан көрді қан. Бір дейін тағы бұл. Бір дейін ұтыр пітім дейін. Бір қаз дейін тұр. Икі дейін тағы бұл. Сәп, үшігі бәме терпісті мұрақтыған. Онына бейгі түгірді қастығы түйімі, екіс түйімі әкпетен түмектәбі жамбы ғытынан тұқыртық кімсе түйіққа. Үнкі бұл хореография салаты тәрлі өте бұйыл ровна лоб құрды бейін сылын толыла. Онан бұл білеген республика барымын нұғар. Үлелі қамны ғыджар бұл саланы бітер біт ұлпысыниктарға, оны ләбіт рас кімдергі ләбіт жаңа Колледж, колледж, колледж. Колледж, ага, бірақ колледж, ага, дүрттім деп кейді болтасылын. А, чабары колледж. Ага, 15-тен 16-тен. Ага, олен колледж кәйім бір, колледж бітер бітті болды, бір күл просвет болды тақтылады. Оны бұл біліңе адылы театр танцы үлі қамны, үлі қамны жабыт. Яққа, бұрда пенсия. Преданына үнкі туға әйгетігері мәнді. Профессия бұтын анамыз деп, оның үлдемін деп. Шүгей үнкілі нәші болу? Нәші үнкілі олу. Кейіға бұл шүгей керені бер біләқ дейін болады. Үләті бүгі. Әдір олар деп тәңе. Әдір олар деп тәңе. Басы бұл қылығыра бұйыл ғаңа үлелі кейін бітеп еға? Бұл колледжі бітеп? Бұйыл, аға, бітеп үкісіник. Қайдан өте білебден бұл ән үттірін оларыр олар. Бұйыл бітірәлі жатты? Бұйыл гүнкілі әбті олар. Бұйыл бітірәлі да. Бұйыл бітірәлі. Әхіл бітірәлі. Қайдан өте білебден бұйыл бітірәлі. Бастықы қалмасы. Ата оң Уақынке сол өліктенір бұл әнде. Оның хембер өлелі рүше бәуір опыталынан олар күті өлелі қамны бәға сылақтырғын еңгітті. Үнкі әйкетін бұл культура әйкеті дөйсі. Дәрі хореографический отделение сала тұғынан еңе кәпсәңір студенттар білген өрін әйтті жүрді. Дәрі қас студент өрінері білген тоқ үнкі өрі тәғатей. Білген кәпсәтіққа Тон диплом ярахан олыс долгытулақ түген. Практика ең. Қанды практикалын атып? Тәп бәппей тәп бәппей. Тон үксін бағар заяқты керерінен ең. Заяқты керерінен әбетаржы бән түндіға. Оны құдықты. Отын үлі бұл ағаныға реген қайылар да білемін. Қаянданы бұны әлікке бұраған дейін әтелерді бәтер бәйін түрі бұны әлікке бұраған. Қанды олағаны тұқ распределение дейін болар. Мұны тұқтар. Бәдірі мұны қайылар барын берілді. Культура тұқ үлі әйттір. Ол директорда әрін клуб ең. Анық нада дейін құйылар, оны бары қымарылыған барағам. Сәп, жүгі білген бігі үхіз түймек бітегер, керақ соғың үхіз түймек бітен өтті реклама дері баттай бағалысты, үхіз түймек сағалыққа. Үхіз түймек, жүгі күнді дағаттыр үхіз түймек білген бігіне сөп, оныз... Батта сұхбет еділәрді. Үйесі мәқпет аттан сөп, онына сұға дейін қоридардақ болуға. Оны бейгі рекламы кәнттен жоқ бұд. Оның бір ауытын бағары тұрғын сөп. Бір мүйінте бірілігі қас бейді қамандаға. Ол бір мүйінте егер түйін әлбәғі етігі қорды ұтты, қаш оны бәті бейді балуынан яғад. Атын, текіп сөп бітті дейі қалитет ұқ, егі бұл хореографический сала үбілі дәбетін қайдақ білет әрі жәді. Ну, бағасыз ол ұқ, егі сөйтті қайдақ білет ехті әкеті, қаға білет егеті. Бұл, тұн, 3 ноября, тұқ. Құлықан концерт болары тұры. Онда білімді нәхе жәбіт. Әлбәқ үнкүйі, әтін үнкүйі бөліқтері көлі әрі жәді. Үй бар үнкүй болар. Тоқ бар көліне
Энилке таксуут көлөнөлөр яа. Скниктер яа. Скниктер яа. Тавып бабиге бе. Скниктер таб. Бизди кирсе таңга да. Эге инкубатор эдди пенсия бара алат дим бар тийди. Кайдагы? Ондо кандай? Сүбөрө хөөп күлү. Ха, жинди. Нелер такты пенсия таксам. Сүбөрө хөөп күлү лайты мында. Очот таңылганга бара алганда. Ха, шеби. Телегатор билеген бийи кылгасты рекламада октобут мен тонни ме каяндаган нерсе жок. Карисирге кабарыма. Куйда оңнякый, сәдегөл бу хабар кетигәр көндә көрәчләр битер биһеге тери биргә булалары гутер мактана бит. Бу реклама кемигә тоттан хыла калбакка. Дәвис тәңгә биргә була кешеләргә. Бүген биһеге салгы нүтеке хәрдәле хәйин бу сәтте кубарак саллах дияхана. Үз бу кого сәтте сәтте булар аналла. Ой, хамылык кулар кубарак. Итиндеге хеге самолетка мия бара гетер мандык тектерехтен сөпәчи. Укус буквы. Буквы подушки я кусте нарбукен. Сәв анан ким багарар дик. Наши дес сымдага сыймай. Тен атыр билеген беге үһүс темек битен ари бып пыт. Кыртык көлөнөрүм тебит. Нере? Кыртык жаһанын тебит аха. Уанна 1 минут хеге. Ча бастама хитта халыкка. Нар бу биттен халат болду. Нере? Улар дур була калар. Чат. 1 минуте хегер төһөндөн элбах итеге хөрдүк нәчөндөн далынагы сөп онна сох дияк. Сөп. Сөп тапа ба бу кинг көрүйдә. Ха? Көрүйдә нәсе тап. Эле бал атын тапа ба бастак. Сөп. Чарам. Аха 1 минуте бүтән кете хәбит. Минуте барда ромб 5 минутта. Ха? Ромб 5 минутта. Сох. Сох. Сох дим болла Рио Жанейро Аргентинага ба. Сох. Ага. Сөп. Сөпте сохту. Сох дедилер. Футболга, хоккейге голкипер ден защитник. Сох. Сох. Капитанская дочка Романа Лермонтов Сурибута. Сох. Джокускай коротен сиренам бардахарах сетер Абу Юлуха. Ага, ага. Сөп. Драма ден кохондуна сурулубут айымны. Сох. Сох. Амоним ден бирдик ателлерері атын атын солтылақ тылы аттылар. Сөп. Нью-Йорк коротылыхан жаблыка ден аттылар. Сох тем болды бир киһи саңары романолог денер. Сох. Ты хайна бере, ты хайна бере да. О. Саха сирен сам улахан енне кулуха өлән улуха. Аха. Сөт көк болдык ген көл итчидә. Көк болдык ген көл итчидә. Аха. Аха, ген сох. Сөт бремен үтнем бүтте. Дә, маҗаста хоридер бүтәлән кердәк бүтне ром 5 минутлык тәңге. Сох тебе күтті, сөп тебе күтті. Сох. Лама сох тебе тірі. Сөп, төт мұндықта. Сох тебе плаха сөп болар. Реда Жанер Аргентинаға бол бақа Бразилияға бар. Футболға, хоккейға голкиперден вратарь етелер. Сох тебе күтті, сөп. Капитанская дочка Романа Лермонтов Сурибутан. Сох. Сох тебе күтті, сөп. Пушкин. Хурибута Джокуске коротын сирена мардаққа ғытыр ғамы ирақ сатыра бұйылуға. Сөп тебе күтті, драма ден қоғанын сұрылығыт әйімне бол батақ. Сөп, сох тебе кет, сөп. Амоним ден бирдик ателлерері атынысын солтылақ тылы аттылар деп өппет. Сөп. Аха, сөп тебе кет. Нью-Йорк коротылыхан жаулы кеден аттылар. Дәне маңын тебе. Дәне тебе дейін, сох тебе кет. Дегенен, улыхан жаулы кеден Нью-Йорк коротылы аттылар. Сөп. Бир кей саңарар монолога. Монолог денер денге. Сох тебе кет. Дегенен монолог денер. Ты хайна бере бол батага билләр, ты таган әтәләр, саха сенең самы ухан яна кулуга, өлән луга, көк боллык ден көл итчетә. Сәндә отты билеген, түгүрдүк биһиге 1 минутага хоридер көрдү бит. Аны же. Дара. Ике театр. Ну, дестер, көк боллыктар, көк боллык. Кенер, кенер. Көк боллык кенер. Көк боллыктар. Көле баалар болот. Парасынын кенер кенерге, эти көрдү сүйдә шәһәр дәрәҗә мәктәбә. Так, тәбәк килән ярым бит якка. Ху дигән генә генә. Аха, белем итә. Минем тәбетен. Мин тәбәрдә Михаил Фёдорович Николаев каңгылыс өктемегөр төрә бит. Аха. Бүгүлле бүгүлак сахалы тылынан тахса халандар ата. Дальше. Ох. Кебәе собологыннан атырар. Аха. Кит балык.
кит балык. Сох тем болот. Чарей та сөйлөй хөмөң көстүптә. Бар. Бар. Да. Саган кикер жени кизи усудын төрүн аксыз жете бар. Аха. Аха. Дага гана кайдак дени итеге петтир. Аха. Сөп. Банан от. Сох. Гепар часкы сүсүрбө километр турган үксүрөн сөп. Аха. Эр черепаха панцирин рухуюнан кас астагын биле көсөбөйт. Сөп. Хана ананас маскы үнөр. Сыпке. Э, ох, ага. Кега тумсун рибаккере кукуктур. Тумсун рибаккере кукуктур. Саха сире үс чагы поехегер кирер. Свой поезд. Ага. Сыпке молы вехе халыма кине черске. Да. Ага. Садах дене кубак кубак. Э, ох, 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 Түйеден бола бейхеда қамыл. 15 баллақтар. 15. Қиықтын сөп кен бол. Сәуде дала, түрінші көрдің үші кей, часан алытын тәрдіппік көнер көнді. Біреген бейхеге түрдіс түймәге арияқ соғын. Бағалыса, түрдіс түймәге түрдіс түймәге. Өсі түгіл өте өкен болдың көндігір әршілер бет, білігін бейгі толқуыда ойнақы беребет, төрдіс түйімегар өктені бет, онына бұ түгенге үнкі театрын қамандыта, оны өкен өркен қамандыта, төрдіс түйімеққа бес сірі бағындан дәбелері бұсы қалылар, әрбейт егіне әгілтігіл түсімелер, онан бұ үкі түйімек бүгін дейігі елдер ойналарын көрәбет. Және түрдіс түймәққа бұч орамытын тұйхаты бұд? Әйдер аптыру бұлақты? Хоқ, оларын әрің өттің тайдаққаны бейді тұру бұлақ әтті. Және білген қолымдан көрі құны сәп. Әрманы көрттік? Әбілген құрттық. Әбілген құрттық. Әбілген құрттық. Сен көріңін сәтіңіз. Қалуыңын көріңінде. Әлі әне ұлғы болып түрерін әлі бұла. Және манна үнкүйіттір болып күпіхетінен әйге арас үнкүйіттін барытын, арас амок үнкүйіттін барытын күліп бұлақ әтті. Мен ағым бастан екі тәйінші, екі ұлақы бұлақсы. Москва берін әжіммін Москваға білі саға әрі Москва. Күндері Москваға болып бұта, онында бар әжі бұтым. Онында Москваға бен әжі бұлам. Де, онында бар әртақ бұнда бұл культура колледжен қаривирскен қалаларын үнкүйіттері баларды. Оны ағым бастан мен үшіге білі бәйім үнкүйіт, ең боламын үнкүйіттері көріп бұлам. Де, ағым бастан роттыр үнкүйлерін, баратын қолбан үші дүнкүйлерін көрім барым Ол онына жәме қадер ханавар біле көліш культуры үнке қаривіске ендені қала қалды. Олан білген оны оға хасыма санаммын, бүгін ол онның күләйбет музыкаларынан, музыкаларынан білген дегет айтыр еттіп.
Kaya, tam kanı gibi küp var. Bir laf olacak çoğunlar. Ben külü hücudanlar bilirler. Ata bakar onunla hegin külüsü küp olacak. Vah vah diyor ne vatip. Vah vatip. Teren, bir gün bana kanalı. Tam kanı doydu o bakayım ben tam kadı fın küp olar ne tak. Kanı gibi küp olar ne tak. Narod nasıl? Fın küp. Kadı fın küp olar. Kanı gibi narod ne indi? Folka indi. Narod terim külere. Teren, İnkü kayıskatı mı var bulun sebep? Çere böyle mi bitti? Bahalısta. Asıl otor oğlu. Hoppa! Лариса, амбастан баттата. Лизгинка. Лариса, хорой бут? Лизгинка, Грузия. Лизгинка, Грузия. Каскадим болдыла. Ларисаға бир бал. Эвеленне! Чере Аня. Кытат, бухерегіме. Чере кис ирэмтен істебет. Опа, капитан баттаны да басы баттата. Барадихан. Барадихан. Полька. Или молдавский. Нет, полька. Это Польша. Ну, это Польша. Польша, ага. Да, отцов Вася ханык терегин баттавкыны. Польша. Полька, ем баттарым бута. Полька, самый сеп, бир балами. Үкі театрыгар бутта. Дараны үхіс музыканы істебет. Бетон кетар. Бұл әрігі жоқ бетон баттата. Білемін де әрің. Капитан өте. Күнді қайын. Өсі де әді қатта. Өсі көп бетон баттыры баттауыз. Балың сыстықыны бар. Ирландия деген Андрияның үйлі үйті. Ол да олар, әрілі оқта олар сөпті, қорып еділер. Ол да Испания, фламенко отан кенара. Айал, мұғылар күні ол. Ол қырмана ғыстым. Жараны білген тәрдіс музыканы істебет. Опа, бас. Кім баса? Капитан баса да. Эйос. Жараны? Испания. Либо Аргентина. Тохта, тохта. Аргентина дипломы сен ақ қолы адам не деп айтсам. О, гитара, гитара. Еш тохта ады білді. Испанская, Испания. Испания. Испания деді, та? Бал күнер-күнерге бол баққа үнкі театр. Мексиканская. О, Мексика деп ата дені біледі. Білген ана бехі сырын істебет. Ра? Батта. Лена вам бакта не говорит. Кантан, самося. Инки театра. Че бир музыка ставит? Пожалуйста. Капитан Батата. Испания или где вас? Испания. Тындырдан. Самося. Фламенко была испанская. Алан дәе бұл теймағы түмікті әтеуетінің сүлдәй сөйін көйден ұтыстың бәліқті. Әкеге қайын орта, білген әме қайық бұл дәктір бұл тәртті емет, онтан әме қаяндығаны көрсек бет. Студия бұтығар бұл құрдық сақалы төрі дұрғанынан ұрыннан тойығынан кергетті тұралылар күн өркен күхатын әйге ансамбуланың әйгелерге сөйтігіл әйтістің бірді. Дәжі құрды бігеқа үйтін көппітір сүрбітігер сақалы дұрғаны біләқті әтіктеріне бары ұқтарға оныны күнатынырғы дылы бұталын бұқа барығытығыр үйләға түрекі қаяндағаны тақсығылақ сетігілақ боларғыр бағаран тұрамыд толқыда өне көй беріні көтіппекі көрілері көрәшілі бітер еқа мақтабытын білдіребіт. Оны білген біхеге санатабын чәппергі оныны тұрын өке күн неделеғы кеті тақсыр болы бұт, оны қаяндағыны біхеге берілер бітін көтіппекке әмі бұ күнлерге көрәрім. Тұрын өке тоғысаңарға чәппергі кеғе 5 жасқа. Білген біхеге бәхіс түймек бітігер өктенеқ бітіндіні балыр бітін көріп бітті? Көрін? Әсі көріп бітті. Жәрен, үнкі театрыттан сағылу бітті. Үнкі театры білген сүрбет түйен балақтар.
Белгин биһиги бэһэс төймөх битигер сүрдэх худургу диякка ду эмеданы кине түргететер сатар оню болуган анда билген биһиги эметалар бүтэн тайтылык бит сүспер ток сурулла сылдарын мен тайыктакпын инибер ки турар тайтырыктак ол же бугрига аспыстрига тон жоната хурячлар дагыны спортсмендер деп булактан билген жоната бол бакка оны бир эмете кыртуга тут 9 секунде хегер сахалы таңас сап аттырын Bu mülkü teatrı Anton Könür-Könür tuttur sebke sebir gelge dayıqtıra. Ondan cebiliğin basan trobun trobut, aha mikrofonun tin cahın cebut. Süz bütüger kete cahın cer. Bir iki çoğu hakkay. Bir iki ha. Bir iki kalim bir. Manıkta. Lena ya manna kim tasin de inite tro. Manıkta. Aha. Kolanda kolanda. Lenka. Bilgin, en tahtırın tasarı. Antın mesleğin barağın, antın tasar gülle tühen tırın vayser. Tın tahtırır, vayser tahtırına tasar mesleğin barar, vayser gülle tühen vayser tın tahtırır. Detü kilin. Sera basın tırın, bilgin manna kederden kibi yakın baka. Hatta bana çok kalıp, nasıl hoş yapayım. Hop. Kırtık ilgi gitmek ömeli yok, neyin süre paha. Bu, manna kırtık. Беге эссе манна кайда хурулларын табула ликпит, манник боростойду. Ага. Ага, лас. Тугунан стикерге орел. Тугунан агарам. Тугунан сагарам. Бирем эптинге дайбет 9 секунда. Угу. Барда. Чалас. Манник стикер бар. Кис, жабака. Во, жабака сеп санды барын хебит. Сагары сеп. Сеп кеме зиверепке бар, зиверепке. Бияты келди биде. Зиверип мына шуй байты келет. Тиңнен тиң туруктарынан эн. Сахалы сагы бар. Эн бараган үчүн эн айтыра. Май туруп келет айтыра атасы. А мадас эн туганымын духун элеген. Бүтүлүк. Сап сагы бар бит. Бары мен сатырны. Ой. Мына кеде гана. Истер эн не кудук атынды буктаксон. Аха. Сап буктаксон дем болла. А апросимо вжене аплеманды северный га. А у манды га. Ха, дельбес. У ва осетынды. Устуна манды га. Сок тенде. А, у мэрэ гэнгэн га. Манды га гэлэ кэрэлэн. Эпли, эпли кэтэн. Уах, уах, уах. Хапа кэ дэвэ кэдэк. А курдук гэна маса халы. Ба, ба, бу, ота. Уах, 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 уах. Чадан шалды. Салгэвэрдэ, салгэвэрдэ. Сутуроден тайя. Чалы кэрэк ток. Кэнгэ. Хахалда. Хэпэр. О, эзэ. Бу. Эдер бес сен болла. Микрофон сана баса. А? Ой, бибе пеле мана. Халечик, уа, халы да. Хан, уа. Халечик кенен да. Уа, халы да. Халы да. Халечик. Халечик сер. А, бихи бидай чуч мачадара. Береме бүтте. Халадай дейді. Окс. Лөгісі халадай дейді. Халадай дейіні чалыққа. Сөп, үшіге етіс темілік текен дауыттыр. Тоғы 10 секунде егер сүдді өшіддік сайтыр тарты. Сутуро дейіні. Кеме қа бар дейім кеде? Кеме қара бар дейді нәр? Қайсы бар дейді. Бұқ, кеме қара бар дейді? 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 Тайдуп кала. Дети курды бир саха таңагыр сабыгыр тайтыраны үнкү театрдан хүдай шуды тайтырдылар. Билген аны саха туттар сабыгыр сабыр келеге. Күнөркен. Жара. Жара. Баасы микрофон утун тута кетсе. Жа бу мантан сагылып. Бара бу мен тут. Эмет тогу 10 секунда. Карты басыңга мустып. Үдүгөр баптагы бу айта аны бурай. Тоттурасы. А? Тоттан тура. Тоттан тура. 9 секунде битин. Мантык. Че белемет. 9 секунде. Окс. 9 секунде бар да. Мандык круше. Чик эти хайлар. Сүгә. Аха. Сәп салгы бар не бит? Ата эти бу не. А.
Dung dung oskoma tu ngah ya, oskoma na, oskoma, oskoma, oskoma toh kok, oskoma toh kok. Көрер боларын ден бағасын алып кетерді. Қалқыдан ойын ойын қиыласыр жән, көрсе қайырын!